Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat yang dimuliakan Allah, sahabat subscriber. Pada malam hari ini tadi habis silaturahmi ke pesantren Kempek, terus lanjut live maning lah. Lanjut, saya tadi ada info di tengah jalan di telepon ada tempat di mana di sini ini ada sebuah batu yang sangat besar-besar tidak jauh dari Gunung Jati. Itu memberikan laporan bahwasanya dulu konon Sunan Gunung Jati pernah melakukan perjanjian sahadat dengan Ratu Nyi Ongtin ya. Nyi Ongtin itu ada batu itu berdua ini melakukan sahadat berdua, jadi di telapak batunya itu masih utuh bener. Oke, saya penasaran, saya langsung ke sini sambil melihat-lihat. Ini banyak sekali orang yang datang ke sini dan mau coba kita luruskan lah sejarah luruskan dan ada apa aja sih di sini. Jadi sebelumnya saya ucapkan jazakumullah ahsanal jaza, terima kasih yang sebesar-besarnya kepada sahabat-sahabat subscriber lah, yang mudah-mudahan Allah membalasnya. Kang abang-abangnya dipejet kecet. Dan juga terima kasih sudah memantengin channel Ujang Bustami Cirebon. Mudah-mudahan channel ini memberikan manfaat. Dan ingat bahwasanya saya bukan orang kuat dan saya bukan orang hebat. Orang kuat adalah orang yang mampu menahan hawa nafsunya, dan orang yang hebat adalah orang yang mampu menolong orang-orang yang lemah. Jadi kuat dan hebat bukan milik saya dan bukan milik manusia dan bukan milik jin, akan tetapi kuat dan hebat adalah milik Allah Azza wa Jalla. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sholawat istighfar mumpung bulan puasa. Mohon maaf sebelumnya, mohon maaf. Saya hanya hamba Allah yang doib, saya santri, saya bukan ustadz, saya bukan kiai. Ya ingat, saya bukan orang kuat, saya bukan orang hebat. Kuat dan hebat hanya milik Allah Azza wa Jalla. Sahabat nanti ikutin saya, sangat caprak bos bengi aduh. Cangkemnya saya ditemenin juga dengan Mama Elang Aji nih sahabat. Ya, jadi saya akan ini dulu tuh ada batu Sunan Gunung Jati, dan Nyi Ongtin itu menempelkan di batu itu sampai sekarang itu masih ada. Saya akan nanti ngobrol-ngobrol dengan juru kuncinya. Ya ini ada juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Dengan siapa Pak? Bapak siapa? Ya, Jagong Bes. Ngobrol-ngobrol bincang-bincang. Bapak siapa Pak? Carida. Oh Bapak Carida. Pak, ini tuh batu apa Pak? Sampai gede-gede mengkenen, sampai besar-besar anak ning tengah-tengah hutan pinggir jalan raya. Batu apa Pak? Batu Semar. Oh namanya batu Semar. Bisanya dinamakan batu Semar tuh kenapa Pak? Iya, karena kebetulan atau memang mirip dengan Semar Rukuh. Oh Semar. Atau Semar Mesem, tempat orang pengasian atau apa, bukan ya? Bukan, Semar Rukuh. Dulu itu tiba-tiba batunya ada atau diunjal ning wong nganggo beko atau pakai jin, gimana Pak? Sudah dari dulu zamannya masih laut pun sudah ada batu ini. Oh sudah ada batu. Jadi dulu itunya laut ini Laut. dulu. Oh laut. Ini batunya cuma segini atau di mana lagi ada lagi Pak? Ada lagi. Nah ini di sini ada apa Pak tuh? Ada gua apa, gubuk-gubukan, gubuk apa kok Pak? Ini gua untuk
bertirakat Awas mulut. atau berpuasa. Oh, nah tadi saya ngomong nih ada batu di atasnya itu bekas tapak tangannya Sunan Gunung Jati itu sebenarnya gimana Pak ceritanya Pak? Ya, waktu itu Nyi Ongtin menyusul ke Cirebon dan bertemu dengan Kanjeng Sunan di batu ini dan langsung disyahadatin dan terus dimandiin di sumur Tegang Pati Kahuripan. Nah bisa nggak Pak saya diajak keliling-keliling mana sih bekas telapak tangannya kah sampai anak Ongtin dulu ada syahadat, maksudnya syahadat tuh gimana? Nyi Ongtin sama Sunan Gunung Jati Napak. berjanji atau sehidup semati atau gimana Pak? Itu mengislamkan Nyi Ongtin. Oh, Pertama mengisyahadatkan kali. berarti ya? Iya, Mensyahadatkannya di sini Pak, iya, sampai ada telapaknya ada. ada. Ini tahun berapa Pak batu ini Pak? Hanya perkiraan kurang lebihnya tahun 14-an. Oh, 14 Nah, Masehi. saya juga mendapat informasi katanya orang-orang di sini kalau lagi bertapa sering digangguin sama sebangsa jin-jin dan mohon maaf mengajaknya bersetubuh, itu benar Pak? Ya, kata-kata mereka benar. Oh benar, sesosok jin gitu Pak? Iya, Bisikin gitu, Iya, terus nanti diajak bersetubuh, terus kalau diajak seperti itu nanti gimana Pak? ya kalau yang bertapanya nggak kuat, ya mungkin keluar dari, Tergoda ya. ya tergoda dan keluar dari pendopo ini. Oh, Kalau gitu. diajak kemana nggak tahu. Oh jadi nanti kalau sudah oke dengan jin perempuan itu nanti kikuk-kikuk tak gimana Pak? Kurang tahu ya, tergantung mereka juga. Bapak pernah kikuk-kikuk dengan jinnya Pak? Enggak, Atau diperkosa Enggak, gitu, atau enggak, dalam enggak. mimpi atau Enggak apa? ya? enggak. Enggak, Oh, enggak, enggak. beda. Ya. Nah bisa nggak Pak saya ajak ke atas sana ngelihat gimana sih Pak lapak tangannya, bisa Pak? Boleh. Boleh. Nah sahabat Ya. saya akan diajak Bapak Kuncen sama Pak. Cari dah. Oh dari sini aja, dari sini. Oh iya. Oh. Nah ini sahabat saya pengen diajak keliling-keliling bekas tangannya, udah sakti pisan. Kembang cah. Ya, wis gue kembang menisit lah. Ngalap orokah. Ngarep. Ya, boleh. Ini watu kan. Waduh manek-manek mana udah nganggo celana mana enggak apa-apa lah. Sarung yang Lorot. kendang. Kendang. Nah. Bismillah. Oh, iya. Wah, ini sahabat. Ini tuh bener, Pak. Bekas tangan tak bekas golongannya jin belek ya. Tangan. Apa? Oh iya, tangan dah. Oh iya. Tangan gini. Tapi Oh iya. Iya. tangan itunya mana? Ke sini. Oh, di sini. Jadi dulu waktu mengislamkan ini tangannya di sini. Ini kayaknya bengennya kus. Ini Oh, gitu. Oh, ini nyongtin di sini. Oh, Oh. gitu. Jadi mensyahadatkan nyongtinnya di sini. Itu. Nah, weru kian bekas tangannya Sunan Gunung Jati itu kata siapa, Pak? Iya, dari turun temurun dari orang. Dari siapa? Dari sejarah. Oh, dari orang tua. Sejarah-sejarah. Oh, itu bisa dipertanggungjawabkan ya, Pak? Bisa. Ya, gimana ya kalau yang namanya dari mereka kan nggak ada bukti. Oh, gitu. Tapi bukan mitos ya. Bukan. Saya bokatan kan bekas apa? Cakarannya macan ta, cakarannya jin belek. Bukan ya? Tuh, kalau Beda ini ya? Telapak tangan tuh persis. Tuh. Ini berarti perempuannya gini. Cuma kan orang dulu tangannya panjang-panjang gede-gede. Oh, gede-gede. Urut gede-gede dari siapa, Pak? Kata siapa? Taunya besar-besar nih. Kan dari makamnya aja panjang-panjang. Oh, iya, gitu. iya. Ini tahun berapa, Pak? Dulu sekitar tahun berapa? Perkiraan yang namanya kurang lebih sekitar tahun 14-an. Oh, 14 Masehi. Nah, mitosnya kalau orang megang ini katanya sukses, bener tak, Pak? Enggak. Semua Oh, enggak. karena Allah. Oh, karena Allah. Berarti Pertama ngislamin berarti itu. Iya, terus yang di bawah itu tempat apa, Pak? Ada gua. ada gua. Itu tempat orang-orang melakukan ritual. Iya, puasa. Boleh saya ke situ, Pak, diajak? Iya, boleh. Ya. Sahabat tadi ini bekas tangannya, aduh tangannya gede-gede pisan, Bos. Wallahu a'lam bishawab lah. Yang penting ya wis bekas tangan ngon bae wis. Awas ki. Aja nyoroti sarung bang celana. Aduh, ya Allah. Asal caprak bae bengi-bengi. Aduh. Kan waktu ana pirang iji ki, Pak. Ada berapa, Pak, batunya, Pak? Kalau di gua itu 5 tumpuk yang Oh, di sana bisa, Pak. Ke sana ngeliat-ngeliat batunya, Pak. dari dalam Enggak, dari sini bisa. enggak semuanya enggak jelas kalau. Enggak apa-apa, dari situ bisa jalan. Dapat kita keliling-keliling lah, ini bilang batu, orang batu semar ya. Misalnya dari batu semar tuh apa tuh artinya? Samar-samar tapi men. Kamar terus mirip batunya juga mirip dan pas
Oh, Semar lagi ruku. Oh iya. Oh ini ada guanya. Ada gua. Nanti kan dari pintu itu ke sini naik ke atas. Naik ke atas. Ya wes, mau ning gua ini dari sini bisa apa gua? Dari sana. Oh, dari balik lagi. Muter maning kan. Waduh, gede-gede nemen kan lamun gua mentungi setan belek kan pak bekat berarti. Cuma wes. Oke, macam ini. Ini sahabat buat lo gede-gede man, namun kanggo gawe umah gak oli sih. Pak sudah berapa tahun jadi kuncen Pak? Sejak 2006. Oh di sini banyak orang yang minta-minta Pak, ini kan banyak. Oke. Minta apa? Enggak maksudnya bertapa di sini apa kan banyak. Ya banyak minta. Nah malam ini ada orang yang lagi bertapa Pak? Ya ada. Waduh lagi corona Iya, sahabat lagi iya. anak wong bertapa guys bener. Betapa, Bu. Coba ngeliat Pak. Bubarin aja. Sahabat ini saya sama Membelang Haji mau masuk ke dalam di guanya tempat pertapaan. Dinyalain aja Pak lampunya. Wah, ini ada orang lagi bertapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, puasa ini. Kenapa sih didotin kok? Enggak, mohon maaf Pak, mohon maaf. Ini Bapak dari mana Pak? Lagi Dari Indramayu Pak. lagi apa Pak? Iki lagi tirakan tinggi niki. Oh ini apa ini? Tirakat apa gini? Ya luru sukses kanggo ngademan Pak. Corona bos. Corona iki. Bukan corona iki syutingane. Ben iki mesti Hah? corona iki. Ya Siapa kan nih corona kan? kon bubar corona Enggak maksudnya Bapak mintanya udah berapa hari di sini Pak? Ya alhamdulillah lumayan. Berapa hari? Ya adalah setengah bulan Mas. Sudah dapat apa Pak di sini Pak? Ya tergantung dapat. Kadang-kadang itu ritual dari Gusti Allah sih rezekinya gitu Pak. Rezekian Gusti Allah sing endi kan waktu Iya, rezeki Pak, Gusti kan? Allah. Kenapa? Kan waktu terus traweh, ini mau dikiranya apa Ki? Dikiranya apa? Dikiranya dibacanya. Ya wiridan. Apa yang dibaca Pak? Ya astagfirullahaladzim. Terus Salawat. sholat terawihnya di mana Pak? Ya sudah terus di masjid. Oh, di masjid. Orang di sini banyak di masjid. Terus puasa tapi puasa. Ya puasa ini kan menjelang bulan suci. Menjelang bulan suci, menjelang bulan suci. Puasa. Kelak aku baik. Aduh, sana anak bikin. Wah, lagi apa Wah? Salam. Waduh. Apa ini Pak? Sabar be sih Wah. Lagi nyewot. Sabar Wah. Kamera ini. Siapa Wah? Arane Wah. Bubarkan ini. Siapa arane Wah? Ini. Weh, Arane aja siapa? nyawat sih. Iya, Aduh, salah Bang. aku be wong tua ke. Ritual Wah, membubarkan virus Aja nyawat. Iya. Siapa arane Wah? Apa cantil? Wedi temen cah, kumise. Apa cantil? Kumise wedi temen. Lagi apa, Bah? Aduh, sekalak aku we. Aduh, wis tua Bah, wis traweh, wis ken Ramadan. Aduh, selama beli puasa si wong abah kan gedira kan ngene waktu. Balik. Wis lah. Bubar. Wis wis tua bos. Woi, corona. Aduh. Skala. Bubar. Waduh. Wah. Siap Bang. Ampun ya. Wis tua abah. Bubar tadi. Cul lagi. Tua. Jaluk togal lah, jaluk kawin maning ke. Aduh, skala kaku. Aku bisa jauh di temen. Cuman ya pengen kepret dari gemuyu. Aduh. Ini. Bana punya menang balik corona aduh. Nagen. Ya. Emang mau tetapan ini kan dah. Iya. kan kawang orang puku tetap keluar aku tuh diusir. Oh, berwarna. Ana wong bikin apa ki Kang ditutupi ki? Apa sih? Ini apa? Oh. Oh, bantal. Oh, ini yang menyiapin orang yang mau tidur. Mau
tirakat. Oh, Ya, tirakat. tirakat. Kene konon. Aduh, ana bantal emang ning gue turu ben kene lah. Nah, ki ritual ini ritual apa, Pak? Di sini nih, Pak. Ya, sok. Ya, cuma tawasul dan untuk mereka berwirid dan berzikir aja. Oh, berzikir. Gentong Gentong apa, Ki? normal. Gentong ana tengkorak ke. Apa nih, Pak? Apa ke? Foto-foto. Waduh, Anu, ayu-ayu. gambar wong ayu. Wiku. Apa ke? Terus jangan di anu lah. Iya. Maksudnya uang nunda foto di sini itu biar apa, Pak? Ya, Tujuannya pi Ben? minta Tujuannya apa? dibantu, minta doa. Dibantu priben. Dibantu kalau tujuannya pengen jadi ini jadi itu. Oh, Doain. mintanya ke batu, konon Enggak, gimana? makanya kepada Allah dibantu doa. Nah, ini emang batu mengandung kekuatan apa, Pak? Sehingga orang banyak pada bertapa ning kene terus sampai nggak bantal. Bantal disiapakan tuh gimana, Pak? Kekuatannya Bapak pernah mimpi apa di sini, Pak? Tentang kekuatan batu ini, Pak? Ya batu nggak ada kekuatan, yang bikin batu yang punya kekuatan. Oh. Terus kin anak apa kin? Kun anak gentong apa kok? Yo mengkenen ke. Ambir wangi. Oh, supaya ada nalam wangi. mekon. Ah, Kin anak kendi, anak apa? gede, anggung minum. Oh, kun guai ya kun ya? Ya, gua. Oh, itu guainya. Oh, guanya. Ya, iya itu Mang Ustaz. Saya coba Mangga. masuk ke sana. Namanya Gua apa ki? Gua apa? gua ini? si pelanggang, batunya nganggang panjang. Wah, batu. Oh iya. Oh iya. Ya apa ke? Oh, ini dulu sejarahnya gimana gua ini nih, Pak? Ya udah gitu dari dulu, cuma dibentuk oleh 5 batu yang melambangkan rukun Islam ditambah dengan satu batu besar, batu semar ya, jadi rukun iman. Coba itu yang coba untuk mediumisasi bawa sini coba. Coba nanti dulu saya panggilin. Sahabat coba nanti ini saya mau tarik untuk mediumisasi ke sini. Kini jeruan apa sih, anak setan belek, setan engklek, setan. Di mana Oh gitu. Di dalam apa di sini? Saya ketawa nih aki-aki, aduh sakit aku melakukan ini. Masih bertapa tuh. Bisa mengkenen melotot maning, aduh ngepret deh mau orang tua sih ya. Pak. Ya. Saya akan coba. Ayo pemelang aja, saya akan bawa mediumisasi. Ya. Jadi ini tadi batunya sahabat tuh, ya waktu ya. Pemelang. Sudah. Bismillah. Mama, Mang Ustaz. Ya masuk tanya-tanya. Assalamualaikum. Waalaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Selamat malam. Mama Elang lagi mau nanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Ambil bantal. Buyut, namanya Buyut sinten? Saya dari Cirebon. Oh, Cirebon. Buyut sinten namanya? Hah? Saya sahabat Buyut sinten namanya? turu ini kene lah. Penunggu yang Oh, penunggu di sini. Dia lagi Oh, dialog sama di sini. isinya ini aja. Oh, Sekarang dalam aku gua ini mau- apa mau isinya? mau, kumisnya di ini. sini adalah merupakan tempat peninggalan bekas Sunan Gunung Jati. Telapak tangannya Oh. bersama Putri Ongtini. Oh, itu asli ya, Ki ya? Hmm. Asli itu. Ah, Oh. Iya. Nah, ini berarti tempat benda pusakanya dalam. ya, Oh, berarti itu tempat tapak tangannya ya? ya betul. Asli. Hmm. Untuk mensyahadatkan Ratu Ongtin. Mensyahadatkan Putri Ongtin. Syekh Sarif itu berarti dari mana, Ki? Syekh Syarif Hidayatullah. Beliau adalah dari Mesir. Beliau putra Syarif Abdullah Oh, ya, ya, ya. yang menikah dengan Ibu Ratu Nyimas Syarifah Mudaim Oh. atau Ibu Ratu Nyimas Rara Santang. Berarti di sini dulu tempat bersejarah ya. Ya. Awal pertama ketemu. Itu orang pada mene-mene ke, woi, mau ke pada jaluk ke, iku pada jaluk ke apa? Yang anak beras sampai bulukan ke, itu kenapa? Mereka lagi berikhtiar. Oh ikhtiar, terus ikhtiar pribadi maksudnya nanti sebangsa anda yang ngasih tak gimana? Itu tergantung niat mereka. Ya. Ojo watuk mana? Wah, wis setan kenang corona Iya. ke.
Itu kenapa sih Anda tidak dialahkan aja wis sholatnya mana ning masjid bae, mana sih wis cuman wis apa tinggal melihat sejarah. Mungkin anak beras mungkin Itu beras buat apa, Buyut? Mangane setan belek tadi. Iya, itu beras buat apa? Kalah kaku we. Untuk orang buka puasa. Orang Buka puasa. Oh, iya. Ini Iya. banyak sebangsa Anda di sini tuh banyak. Banyak Itu sekali. tahun berapa sih ketika Nyai Ongtin sama Syekh Syarif itu telapakannya itu benar? Dia abad 14-15. Oh, iya. Itu udah menikah atau belum? Belum. Oh belum. Ketika itu Putri Ongtin nyusul ke sini. Nyusul priben kok. Kemudian disinilah diislamkan, disyahadatkan. Kemudian dimandikan di sumur Tegang Pati, sumur Kauripan. Dulu di sini adalah merupakan pesanggerahan yang diberi nama Pesanggerahan Nurgiri Saptarengga. Ini kanggo turu Ini- bantal kanggo turu ente ta. Bukan. Kepret ini bareng batu Iya. mereka. Ya. Orang Tapi ya. kebanyakan minta apa sih ke sini? Tergantung niat masing-masing. Ada tumbal tidak? Tidak ada. Tidak Nah itu sih ada informasi, ada orang yang di sini kadang yang didatangin perempuan terus maaf Itu mau siapa? ngajak seperti kikuk-kikuk Iya. itu ngapa kok? Itu bagi mereka-mereka yang tergoda. Oh, tergoda priben. Aduh aja watuk baik kita wedi. Cina watukan ini sih. Ya wis kon belah kita wedi. Wis wis. Ya. Assalamualaikum wis. Ya. Sahabatnya. Ngeri, jine watuk kena corona. Dikala Ya. aku. Jadi itu sahabat tadi saya sih emang turunin bantal lah. Jadi ini tadi jelas katanya menurutnya itu adalah telapak tangan daripada Sunan Gunung Jati. Cuman kan ketika tempat-tempat situs itu disalahgunakan kayak mau tendang itu cuma ada wong tua lah, salah kaku. Nah, jadi sahabat kita bolehlah mendatangi tempat ini kita menjaga situ sejarah kita dijaga. Tapi bakal wis tua-tua wis karimadi apa mulai ngamuk maning. Wis njaluk ning Gusti Allah ya. Wa may yusyrik billah faqad haramallahu alaihi jannah. Siapa yang menyekutukan Allah maka haram baginya untuk mambu surga wis haram wis sholawati lah tempat kene supaya steril supaya enak maning adem wis adem wis trawe istighfar sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Saya akan dibacakan sholawat dengannya biar adem adem. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Saya akan berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah supaya tempat ini diberikan tempat yang baik dan tempat yang digunakan untuk orang-orang yang meminta tidak baik. Mudah-mudahan wis dijawab Gusti Allah kang baik-baik saja. Allahumma fi kulli amalin shalih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Syukron kasiron jazakumullah kepada sahabat-sahabat semua. Ini dijadikan iktibar bahwasanya kita terus tanamkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di bulan Ramadan aja kayak wong tua mau, aduh tua-tua kalau ngomonginnya waduh kumis yang ngecaprak kak. Sudah saja ngecaprak wis bengi harus pegal men balik kak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.